Противогаз да чужӧм вылӧ дӧра. Та йылысь тӧдӧны унаӧн. Сӧмын кыдз тайӧс дасьтыны да виччысьтӧм лоӧмторъяс дырйи вӧдитчыны, оз ставныс. Та вӧсна ми зілям казьтыштны телевизор видзӧдысьяслы. Анастасия Тюрниналы кыв. Миянлы отсасьӧны МЧС-ын зільысьяс. Ватно-марлевӧй повязка видзӧ унаторйысь. Дасьтыны сійӧс позьӧ гортад. Та могысь колӧ 100 сантиметра кузьта да 50 сантиметра пасьта марля. Челядьлы вӧчӧмторӧ колӧ этшаджык. Шӧрас пуктам вата. Далее необходимо накрыть вату свободными концами марли с обеих сторон. Переходим к изготовлению завязок. Для этого необходимо разрезать свободные от ваты края марли посередине. Вӧчӧм бӧрын колӧ на и бура вӧдитчыны, кужӧмӧн пасьтавны. Сэки доръян асьтӧ колана ногӧн. Ее необходимо поднести к лицу, плотно закрыть подбородочек, чтобы она плотно прилегала к подбородочку, а верхний край ватно-марлевой повязки должен доходить до глазных впадин. Повязкалысь улыс кывъяссӧ гартан вылӧджык юрад, а вылыссасӧ баля бӧжад. А вӧчӧм маска колӧ бура инмӧдны чужӧм бердад, мед тыдалісны сӧмын синъяс. Кор вермас паськавны хлор, видзанторсӧ быть кӧтӧдӧй 2 прӧчента сода ваӧн. Кывсяс кӧ аммиак йылысь, колӧ 5 прӧчента лимон ваӧн вӧдитчыны. Противогаз видзӧ радиация да отравитан сорасъясӧн лолалан органъяс, син, кучик. Сійӧс пасьтавтӧдз колӧ видзӧдлыны, топыда йитчӧма фильтр. А сэсся здук кежлӧ дугдыны лолавны, тупкыны син и ӧдйӧ пасьтавны противогаз. При поступлении команды «газы» закрываются глаза, задерживается дыхание. Противогаз колӧ пасьтавны сизим здукӧн, 10 секундаысь кӧ унджык, оз лӧсяв нормативлы. Но тайӧ кадыс йитчӧма быдсикас прӧверкаяскӧд. Пасьталӧм бӧрын ас пытшйыд колӧ лэдзны сынӧд, мед яда сорасъяс петісны фильтр пыр. Анастасия Тюрина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.